Jo jo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Recently Bangladeshot sejjon Jummo netare maranar je sorojontro age, siyen Bharodor intelligence agencies-une expose guri don. Ei bisoyano ugure ecche mui report guribatte toma mujunge ecchong. Goto 11 tarik December-ot sejjon gabucche Jummo neta, tarar nang Bipul Chakma, Sunil Bikash Tripura, Liton Chakma aro Rohin Bikash Tripurare Anilpara adamot Khagrasari district, Chittagong Hill Tracts-ot tarare hotta gora oye. Tarare ek dagi manje mask pininei Bangladesh Army officer-unnoi milinei jenei tarare mare pellon guri allegations age. Ei je nindoniyo ghotnan oye, siyano ugure bahut reaction ecche. International Chittagong Hill Tracts Commission, International Work Group for Indigenous Affairs, Bangladeshor intellectuals, Tripura Chakma Gauchche Joda, aro oneke ei ghotnanore, ghotnan jiyen oye siyen condemn gocchon. Chakma Development Foundation of India, CDFI-o ei ghotnanor ona porenni United Nation-ore sidi liginei ei Bangladesh Army officer-unore jigunor involvement age guri allegation age tarare peacekeeping operation-ot no lobatte CDFI request gocche. Sejjon gabucche Jummo neta-unore hitte mara oye siyanor haronan hobor pa no jai. Hintu gelle helle Bharodor ekkan news report-ot ei mystery-anor je ei sejjon Jummo netare mare pelanar picchendi ba je mystery-an jiyen age siyen ei report-tane expose gocche. North East News-or jiyot ei report-tan saba oye siyanor senior journalist Chandan Nandi likkede, Chakma bidrohi prodhan Sontu Larma 9 tarik December-ot Rangamatit Bangladeshor DGFI, Director General of Forces Intelligence, aro army officer-unnoi te dega gocchegoi. Se porenni di din pore 11 tarige Sontu Larmar opposite party-r sejjon netare mare pela oye. Senior journalist Chandan Nandi Bharodor goyenda mane RAW officer-unnoi hoda hoye. Bharodor se intelligence officer-uno hoda ijebe Sontu Larma je Burmattun, Pakistanottun aro Chinattun bile hatiyar aner, ei sini expose guri dinei siye tar opposite party-unore attack gora oye. Ar je sejjon gabucche neta-unore, Jummo gabucche neta-unore mare pela oye, singiri Chandan Nandi ta report-tanot likke. Tumi screen-anot o sei pariba, ta se report-tan pori pariba. Ami research gurinei hobor pelonge Chandan Nandi olode Bharodor ikko biret senior reporter. Bharodor bor bor newspaper-ot te lege, jemon Times of India, The New Indian Express, Hindustan Times, The Quint, sinit te lege. To Chandan Nandi olode B B Nandir po. B B Nandi te ikko biret nami RAW officer elo, Additional Secretary, mane RAW-r number 2 bo elo te. Ta po Chandan Nandi olode intelligence sonsthar ba intelligence agency gunor bidire hoborani bepare te lege. Senior journalist Chandan Nandir ei report-tan ejana porenni mone hotte Bharodor intelligence agency une tare ei hoboran don, jiyot asole sejjon je Jummo netare honna macche, se bidire hoboran tare don, jiyeno besije te ei report-tan lekke, ki gelle helle North East News-ot. Aro Bharodor je intelligence agencies-un agon, tara Sontu Larma Rangamatit hudu jar, halloi dega gorelloi, tar bek activities-ani tara sok dedon ba siyenor nojor ekku ragadon. Iyeno mone gora jai ikkunu Bharodor je intelligence agencies-un agon, siyen IB ok ba RAW ok, tara ar ikko Sontu Larmar ugure bicches nei ar. Aro Bharodor intelligence officer-une ta bijiriyani nigile dedon. Jiyen Chandan Nandi report-tan porinei mone gora jai. Ikkunu Sontu Larma Bharodor je intelligence agency sonsthagun agon, IB ok ba siyen RAW ok, tarar gom books-ot nei ar. Te je hottakandan oye, je sejjon gabucche netare mare pela oye, Chakma Reporter-e aja guribo je Bangladesh sorkare jigun guilty agon, jigun involve agon, tarare identify guribo aro tarare sasti dibo, jade sejjon je victims agon aro tarar je itte hudum agon, tara niyai pan pa guri. Ei se ajan ragenei ecche report-tan mui iyot sej gurim. Te bekkunore aro pola juju aro patturu turu.